pour cela. Amen. Nou pou pas a nou deziem kestion mintnan, pou azordi. Mersi Segner. E mo espere ki laparol di Segner pe kontigne kler nou sak zour. A sak fwa ki ou santi ou pe perdi, ou pe santi ou perdi, retourn ver laparol. Amen. Ena bann merveye repons dan laparol di Segner. E mo rann gras a Die ki bann kestion ki nou pe resevwar, se bann kestion ki pe kapav ed nou ekler lezanfan di Segner. Amen. Nou pa la pou montre nou konesans, se pa sa le bi. Le bi, se ki nou et eklere. Amen. Si mo gagn bann kestion inpe tro teknik, mo pou, biensir, evit reponn, dakor? E zantiman, parski mo bi, se pa montre mo konesans. Mo bi, se ki laparol ki liber nou, laparol ki ekler nou, li ekler tou dimoun. Amen. Epi bann kestion ki tro teknik, nou pou donn bann repons sinplis, dakor? Seki resevwar li, resevwar li. Me bann kestion ki nou trouve ki sertennman li vo lapenn al dan bann profonder pou ki li liber lavi zanfan Bondie. Li sinplifie nou lavi, li fer nou boukou lazwa pou reponn. Amen. Me sertennman, nou ena ankor boukou kestion ki nou resevwar e par lagras Bondie, nou pou kontigne ale. Me mo anvi dir enn zafer pou Yashita, avan ki nou pran laprosenn kestion, se ki, si ou kone seki ti vreman extraordiner, e mo dir li mersi pou sela, mersi, ki kan li finn anvway nou lakestion, sete o debi de mwa de me, dakor? E lerla, kan li finn anvway nou lakestion, nou finn dir li, sertennman, nou pou reponn ou kestion apre kelke tan, dakor? E lerla, kan nou ti koz, kan mo ti pres lor viv e kouma nou mars selon Lespri e kouma nou viv selon Lespri, li finn anvway nou enn komanter pou dir nou koumsa, kan li finn ekout sa mesaz viv e mars selon Lespri la, li finn et eklere lor lakestion. Me selman, malgre sa, nou tenir a reponn, kifer? Parski larepons pa ti ankor done dan so totalite. E, bon, mo pa ti kone zordi mo bizin reponn sa kestion la. Dimans, nou ti pres lor le batem de la rezenerasion. E lerla, mo dir li, be, al ekout batem rezenerasion, parski li dan le kontex, e to pou konpran li davantaz. E avek seki nou done zordi, mo krwar ki limaz pe koumans vinn konple. Amen. Alelouya. Rapel twa ki mo ti dir, Zezi ti priye pou enn aveg, e mwa, mo pran li koumsa pou mwa. E mo anvi to pran li koumsa pou twa. Kan Zezi priye pou sa aveg la, aveg la ti trouv amwatie. Li trouv bann zafer flou. Boukou kretien trouv bann zafer flou. Boukou predikater trouv bann zafer flou. Boukou kikenn ki pres laparol, zot ankor trouv bann zafer flou. Mo finn fer sa erer la, mo osi, prese kan mo ti dan flou, dakor? Me kan mo konpran sa, mo koumans priye, mo dir, Segner, permet ki kan mo koze, mo koz lexaktitid. Amen. E mo krwar ki seki Die finn fer dan mo lavi, li pou fer li dan to lavi parey. Amen. To lizie koumans eklere atraver laparol, to konpran e limaz la pe koumans vinn kler. E mintnan, kan enn dimoun pou koz avek enn zimaz flou, to pou fini kone. Pa pou kondann dimoun la, me to konpran, li kone parsielman la. Alor, nou bizin donn li so letan pou li kapav grandi. Me mo rann gras a Die ki to pe et eklere de zour an zour. Nou pran nou prosenn kestion ki le frer Antoine Augustin finn anvway nou, Antoine Augustin. E anmemtan, mo pou relie li avek enn lot kestion ki nou finn resevwar de lapar de frer Vinay de Rivière du Rempart, dakor? Vinay, le frer Vinay de Rivière du Rempart osi, finn avoy nou enn kestion e mo pou lir taler omilie, mo pou lir so kestion ki li ti anvway nou. Mintnan, le frer Antoine Augustin finn poz nou kestion, Matthieu 23, 9, e nou pou lir dan kelke minit, e 1 Corinthiens 4, 15. Les deux versets parlent du Père. Li dir tou le de verse parlent du Père. E lerla li dir nou koumsa, eski ou kapav, silvouple, ekler mwa sur ces deux versets qui parlent du Père, dakor? E mo pou lir lakestion de nou frer Vinay, pou ki nou kapav konpran e met an perspektiv lakestion de frer Antoine ki finn anvway nou sa kestion la. Le frer Vinay dir nou koumsa, ena boukou paster dir si ou pa pe beni dan ou lavi, kot boukou problem e mankman. Non, ok, sorry. Sa kestion la, se pou vandredi. Li poz enn kestion lor Malachi. Mo pe lir kestion Malachi. Sa se vandredi, nou pou reponn lor la, lor Malachi. E boukou kretien gagn per kan lir Malachi lor done. Dakor, nou pou gard sa pou apre. Nou lir zordi, vwala, la deziem. Zordi, dan boukou legliz, nou trouv ki bann krwayan, zot apel zot paster papa. E so madam mama. E sa, nou pe trouv li mem dan bann lezot pei. koumsi zot elev paster o mem ran ki Die. E mo trouve kan ou pa donn sa tit la ou sa respe la, bann krwayan mem zot ankoler e zot dir ki pa pe respekte paster. Referans, Matie 23:9, mem verse ki lefrer Antoine finn anvway nou. E lefrer dir, wi, papa spiritiel, mo konpran. E respe a lom de Die, mo konpran. Me isi pe konfes papa kom lepaster pe ranplas Die dan nou lavi. Mersi, mon frer, Die beni ou ankor pou larepons. Dakor? Alor, lakestion ki frer Vinay de Rivière du Rempart finn poze, e lakestion ki frer Antoine finn poz nou, se li relie, li lamem soz, e vwala kifer mo lir lot kestion, parski pou nou kapav gagn enn lide global. Wi, nou tann boukou bann kikenn zordi ki dir zot paster papa, e li vre, ena bann kikenn ki, si ou pa dir, li koumadir ou pa pe respekte. Me eski tousala li vinn de Die? Nou konpran ki sa bann zafer la, kot finn komanse, dakor? Nou konpran kot sa bann zafer la, kot linn komanse, kot linn ale, kouma linn vini. Li komans dan bann lezot pei, me li pe infiltre nou pei e li partou. Ki laparol de Die dir nou lor la? Nou lir Matie, le sapit 23, le verse 9, Matie 23, 9, mersi Seigneur. Li dir, "Et n'appelez personne sur la terre votre père, car un seul est votre Père, celui qui est dans le cieux." Labib dir, napa apel personn papa, parski enn sel ki papa, e li, li dan lesiel. Dakor? Epi nou pou get lot kestion, 1 Korintien 4, le verse 15. Dan 1 Korintien 4, le verse 15, li dir, "Car quand vous aurez 10 000 maîtres en Christ, vous n'avez cependant pas plusieurs pères, puisque c'est moi qui vous ai engendrés en Jésus-Christ par l'Évangile." Alor la, ena boukou kikenn ki, atraver sa verse la, zot dir ki lapot Pol dir ki ena, mem si zot ena 10 000 met, zot pe ena plizier per, parski se mwa ki donn zot nesans an Kris, e lerla zot servi sa pou dir, ok, bizin dir bann om de Die papa. Me rapel ou, e mo dir li o debi mem de larepons, okenn plas dan Labib pa'nn ekrir ki lapot Pol li dir a enn legliz dan so bann let ou a enn kikenn an partikilie, parski parfwa li ekrir Timote, li ekrir Filemon, li ekrir Tit, dakor? A personn, lapot Pol pa finn dir, kriye li papa. Mo redir, personn. E ena enn verse ki nou pou lir taler, ki petet pret konfizion, ki lerla boukou servi sa verse la, me mo pa'nn trouve dan Labib, ni mo'nn trouv Pier dir sa, ni mo'nn trouv Zan dir sa, ni mo'nn trouv lapot Pol dir sa, ki nou bizin kriye enn paster papa, dakor? Oubien nou bizin kriye so madam mama. Biensir, ena tou sa bann zafer la ki pe arive zordi, me seki etonn mwa, avan ki mo rant bann kestion dan laparol di Segner, seki kouma zordi, ena bann kikenn ki zot dan legliz, e kan zot dan sa legliz la, zot apel paster la papa. Dakor? E lerla, demin zot kit legliz la, zot al dan enn lot legliz, lerla ki zot fer? Zot apel lot la papa. Me konbien papa zot fini gagne la? Zot gagn de. E ena bann rezion dan Moris ki sa bien, bien for. Ena bann legliz, boukou, boukou legliz, mem a Lil Moris pe koumans ariv sa, boukou bann plas ki sa pe vinn dan sa fason la. Me konbien papa inn fini gagne la? Savedir si li ena sink legliz, konbien papa li gagne? Li gagn sink papa. Me lapot Pol ki'nn dir dan sa verse 1 Korintien la, li dir, kan to pou ena 10 000 met an Kris, sepandan to napa pou ena plizier per, puisque c'est moi qui vous ai engendrés en Jésus-Christ par l'Évangile. Amen. Me kouma to kapav ena plizier papa? Lapot Pol mem dir, li dir, to pa kapav dir to ena plizier papa. To kapav ena plizier met, me to pa kapav ena plizier papa, parski mwa, mo selwi ki anzandre twa dan. Ki vedir lapot Pol ti ena enn limaz bien spesifik ki li ti anvi kominik a legliz kan li pe dir bann la, sa panse ki dir, kan li pe dir bannla ki mo'nn anzandre zot an Zezi Kris par Levanzil. Ou kone, pou fer laparol pran nesans dan dimoun, li kout kiksoz sa. Mo redir, li kout kiksoz. Mo konpran kan bann paster servi sa. Mo pou met li bien dan kontex, bien balanse, pou ki nou pa rant dan bann exazerasion, dakor? Petet ena bann rezion dan Moris ou pa kone sa existe. Me kan ou parkourir Lil Moris, ou al realize ena bann plas ki sa, tou legliz, boukou legliz fer sa dan sa bann sertenn rezion di pei, dakor? Alor, lerla, ki nou konpran, se ki Labib dir nou pou fer enn kikenn konpran laparol, li kout kiksoz sa. Labib, lapot Pol dir li finn soufer le douler de lanfantman. Me la, imazinn nou sela. Lapot Pol, li enn misie, li pa kone ki dir douler de lanfantman. Me selman, malgre sa, li servi sa term ki li koz douler de lanfantman, parski li bien difisil, li kout boukou kiksoz, li kout boukou lenerzi, li kout boukou letan pou ki ou kapav fer laparol pran nesans dan dimoun. Parski boukou dimoun anvi ekout zis teori zordi. Boukou dimoun anvi zis vinn reynion, asiste reynion, al lakaz, me selman pou fer laparol pran nesans dan dimoun, li kout boukou kiksoz ladan. An pasan, mo fer enn ti koukou frer Kishan, ki pa aret ankouraz mwa dan seki nou pe fer, e li ki dir, sak fwa kan li koz ar mwa, li dir mwa, mo kone ki ete sa, seki to pe fer la. Amen. Nou konpran sa kan nou dan leminister. Ena enn dimansion dan lespiritiel ki nou konpran, dakor? Nou konpran ki ena sertenn zafer, kouma li vinn difisil. Me selman, pa akoz sa ki nou pou dir bann dimoun, apel nou papa. Sa, se pa enn bon pwin. Mintnan, kouma mo dir taler la osi, ki konbien de fwa ena bann kikenn ki zot pe kit enn legliz, zot dir papa isi, apre zot dir papa laba, apre zot dir papa. Aster, ena sertenn dir papa spiritiel. Li dir sa, se mo papa spiritiel. Me mo konn dimoun ki, mintnan bann paster ki servi sa souvan de fwa, oubien bann lider, mo papa spiritiel. Me zot osi, parfwa, zot kit papa spiritiel. Ti mama, sannla ti enn papa spiritiel pou li de tel pei, lot, apre 2 an, enn lot inn vinn so papa spiritiel dan enn lot pei. Apre 3 an, enn lot inn vinn so papa spiritiel dan enn lot pei. Be lerla ki pe arive lerla? Nou pe banaliz sa term la. Mwa, mo pa ankouraz okenn dimoun servi sa term papa, dakor? Oubien adres enn dimoun kom papa. Nou pou konpran taler, mo pou gard verse la pou taler, kouma lapot Pol ti koz avek enn kikenn dan Labib e ki ti dir li lor sa zafer papa la. Mo pou gard sa pou dernie soz, me les nou get dan, nou retourn dan Matie, le sapit 23, e mo pou lir mintnan le verse 7 a 12, dakor? Mo pou lir le verse 7 a 12, e nou pou lir li dan kontex ki bizin, dakor? E se sa, nou pou les laparol di Segner koz ar nou dan so kontex. Mersi Segner. Mersi Zezi. Alor, Matie, le sapit 23, le verse 7, li dir, "Il aime à être salué dans les places publiques." Kisannla Zezi pe koze? Li pe koz de bann Farizien, li pe koz de bann Sadisien. Dakor? Ok? Mersi Segner. E bann skrib osi, dakor? Li dir koumsa, eskiz mwa, pa bann Sadisien, eskiz mwa, se bann skrib e bann Farizien, dakor? Zezi ti pe koz ek bann skrib e a bann Farizien. E lerla li dir bannla koumsa, ki, dan le verse, nou kapav lir apartir le verse 5, dakor, le verse 5, "Ils font toutes leurs actions pour être vus par des hommes." Li dir ki bannla, tou aksion ki zot fer, zot fer li pou dimoun trouve. Zot pa fer dan sekre, zot. Dakor? Zot pa fer dan sekre zis pou Bondie trouve. Zot fer aksion pou dimoun trouve. "Ainsi, ils protègent leurs larges phylactères et ils ont de longues franges à leurs vêtements." Le verset 6, "Ils aiment la première place dans tous les festins." Zot kontan divan dan tou bann fet, dan tou bann zafer ki fer, zot pou devan. Zot pou et premie, zot pou asiz premie dan le sinagog. Le verset 7, "Ils aiment", zot kontan kan salie zot dan laplas piblik, "et à être appelés par les hommes Rabbi, Rabbi." Li dir ki bann skrib ek bann Farizien kontan kan donn zot sa kalite loner la. Le verset 8, "Mais vous", mais vous, Zezi pe koze la, hein, Zezi ki pe koze la, "mais vous", li pe koz a lafoul, li pe koz ek so bann disip. Akoz samem ki bann skrib, bann Farizien pa'nn kontan Zezi ditou, ditou, ditou. Zezi dir, "Me zot, napa bizin, ne vous faites pas appeler Rabbi." Li dir, "Mo pa le ki personn apel so kamarad Rabbi, car vous avez un seul, car un seul est votre maître et vous êtes tous frères." Amen. Ki nou ete? Tous Frer, akoz sa ki mo pa ofanse kan bann dimoun dir mwa frer Azagen, oubien Azagen. Dakor? Mo pa ankoler ditou. Zezi mem inn dir, li dir, me zot, li dir, ki li dir? Vous êtes tous frères. Biensir, le respe la. Mo dimansion, mo anointing, mo gras de fonksioner, li diferan. Mo bizin fonksionn dan lagras ki mo ena, mo fri pou diferan, selon le minister ki mo ete. Mais nous sommes des frères en Christ. Amen. Ki vedir frer? Frer vedir adelphos. Adelphos vedir sorti dan mem vant. Sa ki vedir frer. Sa vedir ki limaz li pe rod donn nou, que nous sommes tous enfants d'un même papa. Amen. Enfants d'un même Seigneur. Amen. Cette relation ki disan Zezi dan nou e ki finn inir nou. Amen. Pou nou vinn l'enfant du Seigneur. Alor Zezi dir bannla, napa bizin fer sa zot. Napa bizin fer sa zot. Amen. Alelouya. Zot krwar ki mo pa kone ki mo minister ete? Mo kone, mo krwar zot osi zot koumans kone ki mo minister ete. Ziska zordi mo pa'nn dir ki tit mo ena. Mo pa pou dir osi, parski Labib dir nou pou konn enn fri, enn zarb selon so fri. Mo pa bizin, mo papa ki ti donn mwa konsey la. Mo papa li avek le Seigneur, dakor? Se enn sitiasion ki mo ti traverse kan mo ti ankor tre zenn dan le minister. E dan sa sitiasion la, mo finn gagn, mo le partaz sa zordi, e mo partaz sa plizier fwa dan bann diferan reynion, me la mo gagn lokazion partaze. Me kouma mo papa, li ti enn ansien dan legliz, me li, enn zour, li finn dir mwa enn koze, li finn dir mwa enn zafer. Ti ena enn sitiasion ti arive kot mo ti bizin reponn, mo pe anvi reponn parski sete enn fos akizasion, sete enn zafer ki pa ti bizin. E lerla mo papa finn pran mwa dan tousel, dakor, nou ti avek kelke frer, e li finn pran mwa tousel, li dir mwa, "Me kifer to bizin zistifie twa? Kifer to bizin dir ki to pa'nn dir sa, to pa'nn fer sa, to pa'nn koumsa, to pa'nn fer sa? Kifer to bizin fer sa?" Li dir mwa, "Les to fri koz pou twa. Les Bondie defann twa. Si Bondie dir twa, les Bondie defann twa." Lerla ki li dir mwa zour la, "Les to fri koz pou twa." Me kan li dir mwa sa, mo al realize, be vremem, kan mo pas devan pie mang, be pie mang la pa'nn met enn pankart lor li ki apel pie mang. Kan ou get fri ki ena lor pie la, ou kone sa enn pie mang. Li pa bizin met enn pankart li pou dir ki li ete. So fri koz pou li. E lerla sa zour la, mo'nn konpran sa. E se pou sa rezon la, ki mem apre ki mo papa finn al avek le Seigneur, enn bann prinsip ki mo'nn garde dan le minister, petet bann dimoun ki dan Grace Apostolic Community pou konpran zordi kifer mo ena sa prinsip la. Kan kiksoz arive, mo pa pou al dimann dimoun. Kan kiksoz koze, kan enn move zafer koze, dir, mo pa pou al zistifie mwa. Mo pa pou al koze, mo pa pou al dir nanye. Ki mo pou fer? Mo pou les mo fri koz pou mwa. Amen. Samem ki Zezi inn dir. E se enn prinsip ki vinn de Zezi. Amen. Li dir, napa bizin vinn kouma lezot dimoun. Amen. Mo pa bizin dir ou ki ou bizin oblize donn mwa mo tit, e mo mem pa pou dir ki fri mo ena. Ou dekouver li, le Seigneur pou donn ou larevelasion pou ou dekouver li. Me la, Zezi dir, nous sommes, vous êtes tous frères. Me nou imazinn zot, mes bien-aimés. Ar kisannla Zezi pe koze la? Lafoul e le disip. Me sa bann disip la ki pou vini apre zot. La zot disip la. Me apre ki tit zot pou gagne? Apot. Bann ki pou al defann levanzil la. Ki Zezi inn dir bannla zot ete? Vous êtes tous frères. Amen. Alelouya. E lerla, le verset 9, merci Seigneur. Dans le verset 9, li dir, et n'appelez personne sur la terre votre père. Biensir, li pa pe koz de nou papa biolozik ki nou ne, parski dan Mark le chapitre 7, nou pa pou lir li laba, zot kapav note, Mark 7, le verset 10, li koz kouma nou onor nou mama e nou papa biolozik. Sa, nou bizin onor zot, Labib dir nou sa. Nou gagn drwa dir nou papa biolozik, papa. Atansion, dimoun sa pou la dir mwa, frer, be mo papa ki papa pou li, si mo pa dir, non. Sa Labib dir, Mark le chapitre 7, le verset 10, ou gagn drwa dir, ou onor ou mama e ou papa lor later biolozik. Dakor? Exode 20, 12 koz lamem soz, kouma nou bizin onor nou mama, nou papa. Me apar bannla, nou pa kapav dir personn lor later papa. Amen. Si pena amen, si mo pou kontign koze mwa. Le verset 10. Vous vous faites appeler directeur. Un seul est votre directeur, le Christ. Li pe koz met, ansegnan. Le Christ. Li pe rekoz met ankor. Limem ki merit sa tit la, et met. Kisannla sa? Le Christ. Le verset 12. Le verset 11. Le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Ki Zezi dir? Seli ki anvi vinn Pli gran parmi zot pou gagn tit papa, zordi pe rod pran tit papa, pe rod pran tel tit, tel tit, bishop, archbishop, tou tit pe pran. Archbishop pa existe dan Labib, sa. Dakor? Bishop, ou kone ki vedir? Bishop vedir enn ansien. Mo redir, ki vedir bishop? Enn ansien. Vwala ki vedir bishop. Pou seki pa ti kone. Dakor? Mo riye parfwa, mwa. Vedir, les li kontigne. Nou konpran laparol, nou. Amen. Le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Seki anvi al pli lao la, ki Bondie dir? Li bizin vinn pli anba. Zezi ki pe dir sa, bizin vinn pli anba. Le plus grand sera votre serviteur. Be pran tit serviteur du Seigneur, se enn pli gran tit sa, me bienneme. Pa lezot tit ki pli gran. Kouma Frer Vigna finn poz nou lakestion de Rivière du Rempart, li dir ki zordi kan pa pe dir papa, setadir, ena bann kretien mem vini dir, to pe mank respe. Non, to pa pe mank respe, to pe obeir laparol du Seigneur. Amen. Me selman, mo pa pe dir twa, ignor bann serviter du Seigneur. Mo pa pe dir twa, mank zot respe. Fode pa nou fer sa. Labib dir ki nou bizin bann ki servi dan le Seigneur, bann ki ansegn twa laparol. To kone Labib ki dir twa, donn zot doub loner, Labib dir. Se sirtou seki pe ansegn laparol, Labib dir donn zot doub loner. Pa sinp, double, doub loner. Sa se laparol de Die. Me selman to pa al dan extent kot to soulev sa lom la lor mem nivo ki Die. Non, to pa fer sa. To pa kapav soulev li odesi de tout soz. Labib dir, le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Nou enn serviter, nou, amen. Avan mo vinn donn ou manze aster la, mo pe nouri ou la, amen. Labib dir, heureux le serviteur, le serviteur, mo enn serviter, quand son maître retourne, kisannla nou met, kisannla mo met? Zezi, li trouv mwa pe nouri dan sezon. Amen. Avan mo donn ou manze, mo bizin kwi manze la. Mo bizin prepar li. Amen. Li pa vinn zis koumsa mem, mo paret divan isi. Non, mo bizin prepar nouritir la. Mo bizin prepar li, amene, mintnan mo donn ou manze. Amen. E Labib dir ki nous sommes les serviteurs. Kan ou rant dan enn restoran, selwi ki kwi, ki servi ou manze. Ou pe konpran la? Ki li ete? Ou pa dir li waiter, serviter? Vwala nou rol dan legliz. Amen. Mintnan, se a ou de donn loner. Parey kan ou al dan enn restoran, ki ou fer? Ou pa maltret waiter la, wi ou non? Ou ena enn fason ki ou apel li, ou koz ar li, ou pas li ou komann, li servi ou, wi ou non? Enn zafer pa pe deroul bien, ou pa tap vir latab anba lao, wi ou non? Kwizinie inn fer enn ti erer, server la inn fer enn ti erer. Ou ena enn manier ou koze, wi ou non? Sertennman parey. Eski tou bann serviter de Die parfe? Non, nou fer bann ti erer. Me ena enn manier nou adres nou. Amen. E Labib dir, donn zot doub loner. Amen. Me selman nous sommes les serviteurs. Amen. Alelouya. Le verset 12 maintenant. Quiconque s'élèvera sera abaissé, et quiconque s'abaissera sera élevé. Mwa, mo ankouraz tou serviter du Seigneur, nou travay dan sa direksion la. Si nou pou rod elev nou par noumem, Die pou abes nou. Zezi ki dir sa. Zezi, ar so labous, li dir sa. Si nou, nou pou rod elev nou par noumem, ki pou ariv nou? Nou pou et abese. Me si nou pou abes nou kom enn serviter, kom enn frer, kom enn kikenn ki pe travay, kouma Labib dir, pe travay, la, pe dir avek dir laber, lapot Pol finn fer avek dir laber, li finn soufer le douleur de l'enfantement. Li finn donn nesans laparol dan bann dimoun, li nouri mem dimoun, li koz ar dimoun, li ankouraz dimoun, li priye, li abes li, pa fer nanye, dimoun inn maltret li, dimoun inn mal koz li, dimoun inn mal pans li, li pardone, li abes li dan tou sitiasion. Zezi dir, li, li pou elev sa dimoun la. Amen. Eski li fasil sa pou abes ou? Non, me bienneme, li pa fasil sa. Li pa fasil sa, kan ou bizin res 6 mwa san reponn, kan ou kone ena bann fos akizasion pe dir lor ou. Li pa fasil sa. Ditou li pa fasil. Li manz ou servo andan. Li manz ou krann andan. Li gat ou lasante sa. Kan ou bizin res 1 an, 2 an, enn zafer inn arive, ou pa kapav reponn, ou bizin res trankil. Li fatig ou andan sa. Me ki zafer ki rekonfort nou? Selwi ki pou abes li, Die pou elev li. Amen. Me selwi ki pou rod elev li, Die pou abes li. Antan ke le serviter du Seigneur, nou bizin ena bann bon prinsip. Amen. E mo espere ki par lagras du Seigneur, to inn et eklere ladan. Mo ena ankor enn verse pou nou kapav lir avan nou termine. Nou al verse dan 1 Korintien 4:15 ki nou lir taler la. Mersi Seigneur. Dan 1 Korintien 4:15, mersi Zezi, kot li dir nou koumsa, e 1 Korintien 4:15, le Seigneur, mersi Seigneur, kot lapot Pol dir, mem si to ena 10 000 met an Kris, tou dimoun pou vinn ansegn twa laparol, tou dimoun pou vinn ansegn twa laparol, tou dimoun pou vinn explik twa laparol. Li dir, cependant, vous n'avez pas plusieurs pères. puisque c'est moi qui vous ai engendrés en Jésus-Christ par l'Évangile. Ki lapot Pol pe koze la, me bienneme? Eski li pa finn dir ki li zot papa la? Li dir, mwa, mo'nn fer ki zot pran nesans an Zezi Kris par Levanzil. Inpe de travay ki mo pe fer an se moman, parski nou manda ki koumsa. Die ena manda nou pou fer sa. Amen. Ki nou manda ete? Amenn a lobeisans de lafwa tou bann payin. Die ena manda nou pou sa. Ki nou pe fer an se moman la? Nou pe donn, nou pe anzandre bann kikenn an Zezi Kris par Levanzil. Akoz samem ki nou pe gagn bann temwagnaz, ena bann dimoun dir nou zot konn Lesegner 15 an, 20 an, mem 30 an, nou gagn bann temwagnaz. Ki zot pe dir, aster zot pe dekouver laparol. Me ki pe ariv ou la? Ou pe et anzandre an Zezi Kris par ki zafer? Par lom, par Levanzil, par laparol. Amen. Zot la mem la? Be lerla, lapot Pol donn set imaz de per. Li donn set imaz de per. Ou pe konpran? Sa limaz d'enn papa. Dakor? Mintnan, vwala kot li vinn, kot bann dimoun mal konpran, se dan Filipien 2:22. Dan Filipien 2:22. Nou get dan Filipien 2:22. Mersi Segner. Mersi Zezi. Epi nou pou termine laba. Mersi Segner. Filipien 2:22. Vous savez qu'il a été mis à l'épreuve en se consacrant au service de l'évangile avec moi, comme un enfant avec son père. Voilà le verset ki boukou servi dan le sekre. E zot kone ki mwa, mo pa gard nanye sekre. Dakor? Die pa anvi gard nanye sekre. Nou bizin devwal tout soz. Voilà le verset ki servi pou kapav koz ek bann kikenn. E la, nou pe lir, dan ki kontex nou pe lir? Nou pe koz de, lapot Pol pe koz de Timote. Si nou mont dan le verset 19, li pou dir, j'espère dans le Seigneur Jésus, j'espère dans le Seigneur Jésus vous envoyer bientôt Timothée, afin d'être encouragé moi-même en apprenant ce qui vous concerne. Lerla nou, zot kapav kontign li dan zot lakaz, nou al dan le verset 22. Mersi Segner. Li dir, vous savez qu'il a été mis à l'épreuve. Timote finn et mis à l'épreuve. Timote finn et teste par toutes les façons par lapot Pol. Dakor? Pa koumsa mem dan minister, me bienneme. Zordi, kouma pou koumans teste dimoun dan minister? Ki bannla pou dir? Bannla dimoun pou ayir ou, dimoun pou deles ou, dimoun pou anvi et teste zordi. Me lepok Labib, lepok lapot Pol, avan relas Timote dan le minister, lapot Pol teste li, teste so leker, konn so motif, ki motif ena dan so leker. Amen. Kifer? Parski lapot Pol ti anvi le mem prinsip ki li, li finn viv le minister, li ti anvi ki Timote al dan mem prinsip. Bizin eprouve lerla, me bienneme. Amen. Pa kapav large koumsa mem. Bizin eprouve. E li pa fasil sa, parski kifer? Akoz sa ki Labib dir, ne vous conformez pas au siècle présent. Si partou pe fer koumsa, lerla mo osi mo fer koumsa, non. Bizin ena bann dimoun ki leve, ki pou dir, nou fer selon laparol. Amen. E mo rann gras a Die ki sa nouvo ras la pe leve. Amen. Sa nouvo ras pe leve ki pe dir, nou pou fer li dapre laparol. Mem si tradision pe dir sa, partou pe al dan sa direksion la, nou pou mintenir laparol de Die e nou pou koz laparol de Die. Amen. Alor, lerla lapot Pol ki li fer, li pe ansegn Timote pou viv parey kouma li. Parski ena tro boukou zafer ki pe deroule partou. Tro boukou papa pe leve partou. Tro boukou zafer pe debalanse partou. Tro boukou bann kiksoz egzazere, mo apel sa. Egzazere ou inpoze, ki pe inpoz lor bann dimoun. Tou seki ou bizin fer, enn om de Die, se seki Labib dir ou fer. Amen. Alelouya. Ou napa bizin fer dan legzazerasion pou montre seki la, pourvi ou respekte seki Labib pe dir. Amen. Ki Labib dir ou bizin fer pou enn om de Die? Ou bizin donn li doub loner. Deziem zafer ki dir ou, pa donn li boukou stres. Lapot Pol mem dir sa. Trwaziem zafer ki li dir ou, li dir ou dimoun ki pe ansegn ou la, siport li avek ou benediksion materyel. Si Bondie beni ou finansierman, ou siport li pou li, li kapav kontign lev di Segner. Vwala bann zafer ki lapot Pol done. Donn li doub loner. Amen. Fer seki Bondie dir ou fer. Amen. Me lerla lapot Pol, kan li pe relas Timote, li anvi Timote vinn parey kouma li. Ki li dir Timote? Li pe dir legliz Filipien, li dir, mo finn met li a leprev e li finn konsakre li o servis de levanzil avek mwa. Savedir lapot Pol sir la. Lerla ki li dir, comme un enfant avec son père. Seki lapot Pol pe kominike, li pe rod kominike ki l'ADN spiritiel ki ti dan Pol, lapot Pol, samem ADN spiritiel ena dan Timote. Prinsip ki ti ena dan lapot Pol, samem prinsip finn ena dan Timote. Lamanier ki lapot Pol inn konpran legliz, Timote finn konpran li dan lamem manier. Manier ki lapot Pol inn konpran Zezi glorifie, Timote inn konpran mem zafer. Tou seki lapot Pol ti ena, linn investi sa dan Timote, lerla mem ki li dir, comme un enfant à son père. Parey kouma enn papa, so ADN natirel kominike, spiritielman, lapot Pol inn investi le prinsip divin ki ti dan li, dan Timote, e li relas li dan leservis, e li pe dir bannla, mo pe avoy zot un enfant avec son père, comme un enfant avec son père. Me la, Timote, mo pa krwar, petet lerespe ti la, dakor? Li kapav dir, nou kapav servi enn langaz, par exanp, zordi, nou kapav dir, li kouma enn papa spiritiel pou mwa. Kan ou pe koze, ou kapav servi sa langaz la. Parski lapot Pol inn servi langaz la pou Timote ki linn dir, comme un enfant, kouma enn zanfan avek so papa. Ou kapav dir, sa kikenn la finn anzandre mwa an Kris par Levanzil. Li kom enn per spiritiel. Dan enn koze, me ou pa apel li direk papa. Non, ou pa fer sa. Ou pa fer sa. Zezi pa dir sa. Ou kapav servi set exanp, le mo ki dir, li finn soufer le douler de lanfantman pou ki mwa, mo et anzandre an Kris. Ou kapav servi sa kom enn per. Kan ou pe koze ek enn dimoun, ou pe konpran? Kan ou pe koze, ou kapav servi sa. Me ou pa dir li papa direk. Dakor? Alor, pa akoz tou dimoun pe dir papa, paster papa, pe dir mama. Aster mo tann ena mama legliz, papa legliz, tousala. Mo pa tro kone kot tousala sorti. Kot inn sape tou sa bann zafer la. Akoz sa ki bizin zordi, ena bann kikenn ki leve avek laparol de Die. Amen. Ki nou sekirite zordi? Kifer mo pa per seki mo pe dir? Kifer mo pa per? Parski mo pe koz laparol. Amen. Eski mo'nn dir ou, mintnan si ou tann enn paster pe dir, apel li papa. Si ou pa apel li papa, ou pa pe donn li dezoner ou. Mo redir, ou pa pe donn li dezoner ou. Me selman pa mank li direspe si. Zot konpran ki mo dir? Pa mank li direspe parski li kout kiksoz sa. Li kout kiksoz pou li lor so zenou, priy pou ou, kan ou dan moman difisil, kan ou fini, ou moman difisil inn sorti. Ena enn lot, li pe bizin priye sa kou la, li. Li pe bizin inplor Bondie pou enn lot dimoun. Li pe bizin ankouraz enn lot dimoun. Kan lot la inn fini, li pe bizin trap enn lot dimoun. Parfwa, li gagn trwa, kat zafer anmemtan. Li gagn 10 zafer anmemtan. Li si ena fami, li si ena zanfan, li si ena travay, li si ena lokipasion, me li pe donn so letan. Lerespe bizin la. Amen. Dakor? Alor, si enn ki paster pe dir ou dir li papa, pa neseser dir li papa. Me pa mank li direspe selman. Pa akoz li pa konpran, ou mank li direspe. Ou pe konpran? Me selman mo krwar ki enn nouvel ras pe leve. Amen. Enn nouvel ras ki konpran laparol e enn nouvel ras ki pou met le prinsip de Die an avan. Amen. Konn nou responsabilite e donn loner a seki merit loner. Ki Lesegner beni zot. Amen. Mersi pou se merveye kestion. Mo dir le frer Antoine Augustin. Mersi boukou pou se, de Plaine des Papayes, dakor. Mo dir li mersi boukou pou set kestion. E mo dir osi le frer Vinay de Rivière du Rempart, mersi pou so kestion e nou finn gagn lokazion partaz lor la. Amen. Nou dir Lesegner mersi. Amen. Alelouya. Pou se travay. Segner, nou dir twa mersi pou ta gras, ta faver, ta bonte, ta benediksion. Mersi pou le travay ki to pe fer, Segner Die. Mersi pou lavi ki to pe amene dan lavi bann dimoun. Mersi pou le boner, lagras, lafaver ki to pe amene dan lavi de sakenn antre nou. Mersi, Segner, kan to pa le ki nou konform nou a sa siek la, ki nou pa vinn parey kouma sa siek la ete. Me, mon Die Toupwisan, ki nou kapav fer lesoz, Segner Die, kouma twa to pe apel nou a fer, ki nou kapav et transforme par le renouvelman de lintelizans, Segner. Nou et transforme par ta parol, Segner. To parol dir nou, donn loner kot loner li merite, Segner. Donn loner kot loner e di, Segner Die, me pa dan enn manier exazere. Mo demann twa gras ki to pe donn nou bann langaz, enn langaz ki vinn de twa, enn langaz ki selon ta parol, enn langaz ki twa to pe donn nou, Segner. E mo demann twa gras kan to pe ouver lizie to bann zanfan, non pa pou mank direspe, me pou ki nou donn respe kot bizin respe. Amen. Nou ena enn Papa ki dan lesiel, alelouya, ki kontan nou, ki nou et fier pou apel li Papa. Nou ena enn papa biolozik lor later ki donn nou nesans, ki avek lazwa nou apel li papa, nou apel li mama. Me mo rann twa gras, Segner, pou tou bann serviter di Segner ki to'nn mete dan to lekor, mon Rwa. Bann serviter di Segner ki la e ki nou bizin donn zot zot valer, donn zot zot loner, ankouraz zot par nou lapriyer, soutenir zot dan sertenn sitiasion ki parfwa zot si zot traverse, me dan tou kiksoz ki to nom li glorifie. Mersi, Segner, pou ta parol. Dan le nom de Jésus. Amen. Alelouya.